tai bơ bị thi sao bây giờ thử nhai có to soro ơi là xi mang mơ khang pa thor hai rang bai kha ani apon mamani busla ani ang phayung bo ani burinya tuyoi khari thangka asol ani mamani busla jati gusti sung no kaisase Oke, ani jan, ani berai, bumun celah kari celang tangga, angkarin shot tunggu setuju nai. Oh shot tanggu deh, angkarin shot tunggu berai setuju nai, angkarin shot tunggu setuju nai, angkarin shot tunggu setuju nai, angkarin shot tunggu setuju nai. Tiya kok, tang tayo, hasa kau ketang tong liang, setuju nai. Tong nai nih berai, tang setuju nai, tango hayu ngotai tong liang, ketang. Trong liang ketang kang tai trong liang thuy nai ang karen phone ng thuy nai ơi Bishi Kumar nang tayo hasa kawo buri nyuglia ta nini basinya simida nang nai thokjak tongse ơi Bishi Kumar nang tai buri nyuglia ta nini basinya simida nang noksi nang bono sikla haimangda nogui tongse nini bagai tai o dunia wa buri sanamjak lia ta tai kuri khata buri ani bihik tong mahanyo nini bo bihik tong le ani busa tong mahanyo nini bo busa tong nang ani burinyo kha boro kha nai thok jaka nini burinyo kha ta boro sitra jaka ni hirang no sitra jak phano nini busa tong le nang nini busa rong no phano hamjang na nang le nini busa rong no phano nang maya khanya nang le omora jingma mongolo khino manja khangke kacho bokhnai haka haka supai wachno dun sakan dun khila yakrai ru wachno chas khaji khimnai mora jingma no ochola no manja khaka gichum wachin khanga phatiri ro nai Bishi Kumar no toso toniya o hatayo nung o mongolo khiba Bishi Kumar norokno sogoi ma thayan sogoi nongni ma nei sogoi ma thayan abo sogya chini no busa tonai ro phaide ani darani busala no tonai ro phaide bota bok busa kroi chaya nungya ngai dukho kosto delino kaboi mokti sokoroi hopung thuya tong tongo busa tonai ro phaide phirogoi mongolo khiba Bishi Kumar sogoi thuide noroknoi nong no tai o hatayo nong bagi jaga tonglak busa phirog ro phaide busa no simi tonai ro phaide Hingga bab sanok mai tini bah hanya hai video update kadal TV aja. Hingga bab sanok pula na video no thamil dari title no kino kam ke sai makna ba kam ke pusi makna. Teni video pa bah hai no. Hingga bab sang tini bah hanya hai like kino wana masih jaya ba kiri masih ja. Hanya hai dadak sidak mapli kasapeka social media wo. Mokul baitang eba khok baitang. Hingga bab sanok pula no video isi no ipo kam ke sai makna. Teni video pa bah hai no. Hingga bab sanok tini video ni kita pulan simpai thang zarati kam ke nai tong di. Tam ne bab sanok bo video ne bisin tino posi manan bagai tei sai manan ne bagai enggak belum tei ne bab sanok kisah kam ke nai tong di tini no mampli no pading ke bab senseng bisi kok cewe hanya sengsi no video no main topik go sang na ne bekak thang lai birana hengke bab song tini video ngap lai kino wan masing cha hanya hai tadak sidak mampli ka sai phika hengke bab sanok pula no sai makana video ne mampli no nogui bo hengke bab song tini video go ba si tam ne wala bab song hanya hai belai kino sini bok ju khorok sa Mongolo simi de broma bai hanya hai sini takuk Bishi Kumar de broma hanya hai takuk tei bukuk belai kino jai di gosti oba hai ke khari thang lai ka tapso jarati belai kino sini mongolok si de broma ni besai belai kino thamchi ka jai belai kino tompla jak tam ne mala oba hai ke hanya hai jai di gosti huisang ni khlai nai khari thang lai ka ko ni jaga wo tei amni yaglo belai kino sini takuk ni bini family ni bini tei tak ti bok song logo song belai kino thamchi kala jai ba belai kino joli lai jak tam ne bala oba hai ke hana hai jai di gosti khari thanglai mani bagai tei amni yaglo bo saga sini bhugjik mongolok simi de bromani bosai belai kino pong no man jakai thik ke sabrang na nei tei amni yaglo bo hai hana hai saga sini logo rong sini mongolok simi de bromani bosai je pong no rombui toni mana nyo hana hai je man tei so manai ni saga rang ni nai ni saga sini mongolok simi de bromani bosai tei abni yaglo bo oje mongolok simi no khari thanglai salano bo saga sini o sini o takuk belai kana choli jaka tam ne manja kan ke bongno batharsina nei saka te ba manja kan kai sabrang na bo nei saka hingke babs nok mapli no go bo kam ke semak na phare hingke babs chung bisi kok se oi
hai jeng sino bo juk mongol lokshmi debromani busani khongni bisinti eba mabli bisinti chingkija kamke ko khana nyalana tei amni yaglo busang bini o logi songni tei taukte bo songni khongni bisinti busang kamke buji nalana hege babs nok kija kamke nai tongdi tini no mabli do tamne wala babs nok bo bongni khongni bisinti eba mabli bisinti saimana ne bagai eba buji manana bagai paling he babs sen bisi kok sia oi hai jeng sino mabli no singkija kamke nai nalana hege babs nok kija kamke nai tongdi tini no mabli do bahai ke sol lebor bomo hai anggono kaisa buparang si hangga ba saimalia bahai ke borok sol lekha anggo salong ka samung khaijago ni ke tam khlai ang hangka karen ni samung khayu nimbung ki sargedi ani mung hangke Falguna Debroma o brin para ke berini para hangke binong sodar nin brin panata ani berini parane hangka binong sodar para om biango warai tisa area ono khobjago bisi salaya gana ta gana ai ginoro hamja ke jaka jeglai soi hamjak lai kayo ani yang ama babo hayaka ani dara baisong kanya go siang tongmani haipano जों kene belai hamjak mani bagai jotono go siu kaimar kha apur sinoro hamjalai kajeglai ungkang ke taw ke tamo nono tang yakar klong tangka tese na choga haja bokhe bom hai Bishi Kumar hangke ansai te kisa naithogo ansai bin photo da tong bini photo tongo जों फुनों ले ने hangke aboni bagai nyo tabokhe ano sitra jagai bono naithok jagai thangkana o bishi kumar ke tam khlai bobo kono khlaiya nokni samung no khlai tongo bo dine nongkhor thangman borkhe ne borok nongkhori thangmani hangke 13 tarigo 13 tarik bushubani dino bahki simon kenengkhe ang hangke samung khai tongo yo salo hangkai borok hangke diponi 11-12 hayo ongkhorlai thanglaikia sab nugrok nai hangke je auto tunai rok borok no nugrogo tabokhe borok alaka jono auto khungsa nai thango Chomboknogor jora hangke borok alada khe thango hangke ulonon sab sapai kenin bihi kharthangano kebo phano saimanai kri khalai thango hunai kebo phano sanai bo kroi ke hangka ang samungni horo kifili phayei jotono no khos khlai paikya jotono no sungbaikya nogo kroi nugui kebo phano nog nai bo kroi kebo phano tongo huni sanai bo kroi abo hai ta ulo baki simon ka bor kunai kharso go no olo hangka ang yang soroganani dugan khainai rokno sungka yang ti laima da nuk hangke I laima nugo ang no tuni riyo ani auto bai hnai tabok ani bai ni buslano bono sawo bor khoroksa khare tunire khorong nike bo tuni mani hangke khoroksa alada besamasa logi tongo hangke adino bo school war education donani hnai ani serai besano tunani thango hangke war education donani hnai noksi talang thangmani a noksi kalangai thangai bo Chomboknogor bazaro lai thangka ri subronyani hnai saikalangai thango ani serai besano o khari thangnan se sekang borok chollai te thanglai phale borok taljudang tongnai kisaban tiks maida ang kisaban tiks maya karan borok le norok kisaban tiks taman borok je choli tongno nya Sungbasa kam ke sasungui me ta tobo tongma sama judarok nunu anggo nogo bisi tongthela kam rok thangong ke sal logo bong ke abon bagi ang asrong me ya tai tong param borok no sonya dita norle bahai o gothana borok khari thengsin sekang kisaban tiks mamar to tong mano sai mano जों jotono sai manai tongo jana manai tongo sanani thani osala hangka ana ang phayung Bishi Kumar hangka ana ang phayung do ang bono khnani naikha ano baki saima kana puile saima man baki saima borok nunglayo salayo tonglayo bini banyo o burini bin banyo mongolokni bin banyo banyungo kumunyungo yangle borok jungno pisi klayo anang phayno kaka seklayo bini kumuy bo bimol bin kumunyung jagi tongo ang hangka phuro nung tangai kaka klai jakte te nung tangai bongno banyo bai kumunyung tong ni mana anon jol jago do nungma jaga se borok dehe tanglai man kok salaiman chengar thanglai ma oma herok aborok hangke tosin beskang botong ya nugya borok kotono borok no ang je sondeo khaimane anu parani buri rok sawa ang to chemano borok to 2-3 bosorong kham haike choli laimane ang to chemano se bara tongmani barani phayo chemano hojenka ang kisa naichomoi nyai ma hayeng kha bongno borok koni nomang bisi nugo bosai kamo thango
बिहिंनो फुन कलांगो सानजा कातै कातैयो आन्दारा गुन्द्रा समयो हंके जला आयं दिगियो थांगो बुरै अ बुरैनि नक बखागि कताक दारानि बिहि दारा सुंनो गता नong ke bos gawa ayang nok to ayang lama gana wano acha kake o bo samungo thang ke bihing ni ro a bisukumar pa phaite na ए अम हाइगा nong nugu tong na बिनि नगो दा हाब हाबिया तब खा आं लामाव बनो हिमि थांमानो सानजा समजम गे गां दुकानाव थांगांगे न बुसाइनो नुगो न दुकानाव गा बुसाइबो दुकानाव bo osala bo ain ta thangba ang buni khanama ba kang wan sugui nangjagi tongta ke bo kri somoy sujungna nai phaite somoy ke bo kri somoy ke bo thangma nugo bona ang pura nyom haike nukha 10 12 bar no haipa no ang hna bo naika sana bo naika sapul bai bo na nayo borok hijangnai tongo afuro ang bo ani bu phayong no kono hnya Bishkumar no kono hnya uche sapul sopre we anu bonan thango sa bonan tha an bu phayong anu tam tam gei o buri ba choli lai tongman no ang saimang ka do ang saimang ka nai borok bujikha jerjang na kiri jagoi ano sikiri ton kha am hage tam ne sikiri ton kha buna nayo ukona nayo ani nukhung ang jespanang tongon nang satai sabo am te rokne sikiri uta anu am haitang ga sapul ba sida sapul kotmai bunai mani kon mota khang khare thangai bunyogo hujagoi adino tam gei han tom samang sapayo no borok yango chuak rok kisa nang lakha chuak bu nang bala joton kisa misa angka borok bu nang jak angka ang boi ko bai bai nanggo bini bahano jok asol bai ko biang thaga bai kotna hade bokhe o Bishkumar bai buk phayo ano buna thangtini sapul bai buna thangtini mana khaise wasin buk phayo bua lori dir jakha abo tam bua bu lori jakha yang phaila abo tanggai bebang no obrini kok bai oburu pura pura tanggai wal tam ke chenglai abo kono wa nung riferi jang man dinata kon phan wala ya borok bisi jangnai tongo o kharnai bori bo tongo mongolokhi ko bin bo saibo tongo bo sabam lai ja bokong na tui cheng salai jeng sayo wa wala ya ko subuya nogo tanggai doga gedang gedang khang tongo hongke ani bo phayong bang bakhatoroi to nang nang nogo habai thusi di ni hirok jong kari diba nogo hnai nogo habai nai kha hongke abo se ngko ni hirok jong kari bla sa nogo habai thusi di doga phiok jang no hni hmase nang ano sanai sabo honi hinungke ong ka salia to nang jeng thangsi nai ne o bai hingke ang bai thuna thango an nogo ta sanja jora sikwa bo bisi horthuya ko ata sara ta rong gurubo hingke jeng kunai bori bai bori thangra gya an parata eng tola bla hingke dara no hongka dara nang tunai ri sidi nin bo sa thujang no nogo mokhole kalangga jeng no tunai ri di hnai dara to nahni bin bo sano muthu sani se bo sogus tenkho sapul kotama telangga e a bori bai nok bin nok busa salai salo bo an ang phaim pano yang koita somoi rong la no ete khaje na min koita abulang ঠিক টাইম horni e am teng lai khe horni agorta da e mane 9টা 9:30 hairogno jeng thangkrana hingke am hai engte bin busano muthute ko tengka jeng aro busang mokhol grang to hnai basai chongla ka soro tam thangkana hingke no nok ni borok bo kirijak bai suka jotono abo agi bo ang bai ka hamse an kok bo khnai tongo an bu phayong asake sung bibi bu phayong ko thalai tonglayo o buri bai jokhonte kubul jangman pore hingke ta khok bu khongna sigliya bini busa masa okra 13 বছর খাই টংখা ক্লাস এত পড়ি ওই সাবো সারিয়া খাবো খারিয়া ও বুড়ি বে কবলই ও বুড়ি লিমাং রাং চালু কই টঙ্গো বিহিরক বাহনো কেরাম কসং কসক মোসারক ব চিকন চিকন লুগি থামাইকা আমা বাবু বডক ভাই হনবাयो নিন বিহি গুছানো তাম হাকে তন খানো আম যে আমানো হকে ককছি সাজাগিয়া কুতুগই রহরো বাবু সাবাকেंके বাবুনি ককছিমছে কিসা খানাই নিলার খা টং টং কোনসি হনিয়া जोंबो जतन ताखौ बुखौ नि नखुंनि किस्तिनो ताम हाके तन खा खेताबो खाया कोनो खाया लाबार रावो बिनि लाबार बागान बाबु गोबां मा बगिरो जाक बनो लाबार रावो जतन रां मांखाव बरिनो मांग्रियो अ बरिनो रैनाबो बता सामनो नानि बो अ बरि बेमां सितंगो yang kemno phan si mai nang le ta amno sim mai nang kebno phan nai maya nang ya si nokni borok bai bo kok bu saya khuk bu saya o buri bo parani buri rok bai kaisa bai ban tong ya ma samusu tabung ni cerai poltom ni o jama bai koyok jona bini kok sama tongo jeng bai bo tong ya kok bu saya kebo takuk bu bai paran buri rong sungi nai di jotono no bo kebo bai bo kthai tong ya jokhonte bo amte ing khang kano amte ing mani pore hangkang ke bo जों वाइसा उसु बनो तांनि कक सायार खनि सिंगि नायो आफरको बसावो हंगा आसके सिगिरि सकरके बिन बिहिरक तन जागो खारै बुन्यगो नक मां बिहिरक बो सातक जागो ना सातक जागैसे नक मां थुओ तानि बथा जांना हनो नगि नखरि थानि हनो आनि बुआइ जोंनो बरक सिकला हामजागि बकाय जागिया कोनो बया नाइ सिकाइ रु बंग न जला बाय अको जला आमा बाबु संनाय हाइगा नाइ हाइमेन परे बंग नाइ दि रहका नों जाजा खाबा काय जाग दि नो हंगे बनायन थांका mai ke ba no kaisa se o mai ke thanglai phaileng gang ke ba bisesa sai mangla kole jani gujati gusti rong no tong sogadi mo ke tong thang pai kena phai pai kena
ang ora thang phai ke na kus kalang lar galak bole mai ke choli tong ba Kelang dak yang naca bo nogo bihirok bai bo thamsa saya bini bo risum 10 taka ni aluk 10 taka ni mai khateng 10 taka ni amtike pai pai alka songoi jawo mangso bo sana mujung kha bo sajung kisa talango bin bihik bo sama saya ke bo kon phan ma saya bin bihik bo sano nung oma asuk simon tong gang ke busan ke sa saka bo saibo gisa misa jangna mane tongo bo saibo bihing no khoda khun khnya khun kana khun lai kana borok bo to nung le simon jak da kisi misa janaro ke sanai tong no ang emne janala maya emne ya 100% ang jana maya ki sapano saiman ya tam kha babo ke sanai kirin no ke bo sanai krei ang bal rong tong ha ta ang aba hai ke bo sanai krei ano tam kha sing no kaisa ba bota bo hayung ba somoyo nunglayo somoyo salayo ngangka abo ha ro ko nung mai bere tong phayu na ano rogo waisa wisu bere tong phayo agi hingangke bere tong phayo ngka tobo khe prai 1 বছর hai je buya abo hai salayo hunai khanao nung bai chuar rok nung phai ang bai chuak rok nung phayo abo hegi rok nung gai nin rok thuja thang hegi emne wai sapano thuya na wai sapano an nogo thui thangya nung sim thang ta nung bobai nung mang rok khai siangai nung hegi rok tha thang ka abo hai kang kono jaga chuak jikhe phegei kono jaga ang kalaiya nin bumung kita mo Sobida debroma nin busai nono busuk jorti satok ani busai hinke je bo kisa online haidok choli tong phurun chimino bano nu satok pito kisa khlaiketa obon se seng khada khlai abote seka ka khlaya choli man borok busuk balo khana borok choli mani 3 বছর hairo ka khada pulia phur choli phur nung pulia bosor saje mangka abo ko taso his to maya go u tonglante ke janaman khata tai sangbo nung puila jana man bahike man boroi ko apuro nung layo chalayo tonglayo sabai bisi nungma ko bobai nugo borok kono ni monglo khibai bor nung lai salai iko pandaro program ungo kalbare program rong hangga borong no bisi kono khe nukta acha o dining table logo asuk jak rok dining table logo ba so jang nugo hangge o ko masapur logo bo nugo bong no tai bor kono khino borok mela rogo bo borok ko rin thanglayo nung ke tangai boy thang ni siseng kaza bobai tanghain thang to sengya to ko mela na ni hani borok thanglai ta ke nung ka pur sok dangsa ang mela roga suknaya bor kono thanglai pur se nung ke nin busai na sok dang o bori bai bo tama se katha ka na o buri bai amti hini saka bano saje asengo nung se bakha bising rok wa da wan so wan chunga to wan chuge bor kono thanglai phalai musalai tongo berelai tongo apro nung bakha kun phan wan so gya apuro ko to kun phan walo wan chu ja o tabu tongui saw hingi kisa bakhawo phajata ni bofron theke bor khari thangman pore da nung bor no abai un wan so abani sekan wan chu ka wan chung ma ke tam nogui wan so abon pulia ba ma ke wan so ka borok suak nanglai tongpri ko dara songno ko no suak nang tongpru ko dara yang do no phaijak gang thangui nai khata bongnya ro botam suler khani thang nai phuruke borok ko ni suak nang jang nugo ang mko makhang na hala lai kheta angke ang jokon te nogo ar bong ro habike no anonu khano omong lokhi hochin ko chin ko bachakha angke bo ano hunu kwai kono mungsa seng no nogui hasal gana da sira chulajak borok bishi sala de to gana kha chulajak ta borok nung nogui pur bor tam khlai tong ke borok chang nang lai tong lai borok ke nung ke dik da thang nai ke truk saka da nai thang nai tam solar khan nai thang ta a ke borok no kunai nugo ke ang hangata phaisi di nogo hani hamani bo hono suak ta kisa paya kho tongari di ni hunu ba no ke ang to busrapsa anga chu ki tongkhana singoi hinka base ano hono ko kwai ru cha de spider di ni hono kang apur ki joli ma hayin khata kang kwai bu chalia kwai cha de sprite nung di ma bateng nung ke tang joli cha bong no kuni ki gana aso jang nung man ba ge hinke bo ta kis jana bu man jak hinka ba a gang ke chara joli ma hayin khata bofron theke sok ka nung ke je borok kene choli tongkhana tal juda hnai nung bo dini teka boboro tamno nugui ne sokung 3 বছর kai thangko bo ao 3 বছর ka khang saimano nung se
bono tam ni bagai sogeng na kebo kubak jeng nogo na kok hamjangman kok salaiman nogo hamjangmani kok rok hingga bai ko phonti ro nang khana kata bin bongni tam khana phonti tam khana phonti rok amti rok hin saur nang bai ang songjar khaliya ang songjar yakari se bobai se ang jibon pareng sinai rok khane ang phonti rok khana jalapta ang bor kok salai puro acha bo kok sai tong puro nang khana ra kata bor kok sai tong puro ang no ka yakar sine bobai nukung khasine ha hai hini no bo bin bkhawan sukta bkhawan sok tong ma da nang khana ho na ke buku bai sai tong ma da khana buku bai sai tong o ang bobai songjar khaya ang bobai no jibon pareng nai ang abak sin nukung gisti khiboi bobai ang songjar khanani hnai borok phone bai rok salai borok tai tam khana aprun theke sokong kata na aprun sim hingga borok ko ba hanyung thangga teng ko ta khe borok gori khata ge nangnin busani hadang kasa busani honke bo bora mangsa nayo bo ge an bore bonesa saba ge jenu bono ka to sayo bo bihik bo bin no bo hantong ta saja ya nang se saiman ongken bono ke tangi sapali are ani busai bai ni bihik si solai tong hale korok salai tongo nani nang tangi sapali bono bono jana mana hantong ta bihik ba bin bihik ba bo jana mana hai hani wan sok tang bo gabon pore hingkang ke nang saiman pore ke tamang kha go ang ano bo saima man pore hingga bai ko nukung gisti rok salok liya bo sabutinyo nailiya angkhata nono ka bukung bai thang sa sang nang bai tong lian nokor thang sidi ang no pu chili a onyo buri bisang nokung khasina hairok sa sa nanti ro sawo bukung bai thang sawa nong nok no khna ko khor thani rokhni hono no tai tam sa nok no khori thangdi tongoi di rokhni abo hai hitini honta bo ang nang bai tai songjar khaliya rokhni hono gobo sabuti rok no bo khel bo khaliya songjar bo chaluk liya rang puisa bo ya phaliya ano khoksa pano gang kosto khalai no serai ni school fees rok ba ang ruin tongo yin besa khorok buse khorok no selata buri mang selaka okora buri kusumang no busuk tor bai kha masa 14 bosor masa tak 9 bosor kata ting tong hingke tabo nini busai phaikang ke nang khanarak na da bahai tam huni wan sok tong ani busai phaibo no angke kirima haibong kha buano belai kheno sibisi kirika anggo bai tongno bo kirima hainong kha tabok nung nukung khapina da na khali ani wan sok tong bom hai nukung khana ni hingke to bo jodi no buri bai kagi maya hni ro tongko bang oron tongnai saijong busabuti ro bai tui tongnai hin tong khata a bo nukung khapinan te se phirok phaipi ke nung tong pinai bo I ang bo bai jibon parangi thanan hingka ang tongnai bo bai ang jibon parang ya hani bo hingka ang tong yang thanai norokle bahai tam hon nin login borong narak pinai da na narak li ani ang hangka to ani login borong to ano to asuk tam hnai je maya khibiya ang abo sugwan sugui maya abo hai tabok sak jora bo hamja goi se nor kajek lemen ba hamja gise kajel tabok so jora bo ano কোনো জায়গাও ব দুঃখ ফনাংমা করই হ্যাঁ কে কোনো জায়গাও মায়া খিবি মাবো করই ngka puila na abono puila ngka aboni bagoi ang to bo phaike ngka to ya karoi nang bai tong phina hingka to narak nai ya kari malia ngka bang ya kari re honai nin bo phang pun talang siting te na abo haita tabok ang takhok tai bukhok songno koinya ni musung mani ngke obono ani busa bongni logiwo masa tongo a busano simipano ang manani musungu aboni bagoi je nugui tongnai je saimannai borok kisa ano kisa sahor jathung ani phone number og rirnai a phone number noro kisa call khayei sahor ani phone number hangangke 600099899095 o number call khakya ano manai tai kaisa koimung hangke je romui rohor manai a borong no ani je khawa hamjak mani tongma sek jora tei ang borok no chubab nai kisa segrnai abo sungna hambai